Bueno, aquí estamos una vez más en el patio del tío. Hoy, como todos y cada uno de los programas, tenemos un invitado. Hoy nos visita Toby Villa. A él lo vamos a agasajar con un cordero que pensaba yo para preparar para recibirlo a Toby. Dije, bueno, ¿qué tenemos en Patagonia? Cordero. ¿Qué tenemos en Patagonia? Frutos del bosque. Entonces, vamos a preparar un cordero con salsa de frutos del bosque. Y lo más importante es que vamos a cocinar en nuestro horno de barro. Qué lindo que es cocinar en el horno de barro, y estaría buenísimo que todos aquellos que tienen mucha experiencia me pasen algunas recetas o me digan qué experiencias tuvieron al cocinar con su horno de barro. Vamos a preparar para poner el cordero. Separamos del fondo, vamos a separar un poco, y en el fondo le pondremos un poco de agua, algunas hojitas de laurel, y esto estaría listo para meterlo al horno. Nos vamos al horno. Así, mientras tanto, al volver comenzamos a preparar la salsa al bosque. Vamos a empezar a preparar la salsita de frutos del bosque. Frutos del bosque, dicen frutos del bosque, y sin embargo son frutos que se dan acá en la zona y le llamamos fruta fina. Frambuesa, boysenberry. Para hoy he conseguido maqui, arándanos y frambuesa. Vamos a preparar la salsita. Para eso vamos a poner 2 cucharadas de aceite de oliva, más o menos, y vamos a poner nuestra cebollita, un poco de cebolla, se va a ir caramelizando con un poquito de azúcar negra. Y ahora los frutos. Vamos a poner un poquito más de arándano. Muy bien. Y ahora vamos a aromatizar con un poco de pimienta molida gruesa, un poquito de sal. Incorporamos, y ahora un poco de vino blanco, y dejamos reducir. Después que reduzca, lo que haremos será pasarlo por un colador para sacar algunas semillitas, y ya estaríamos listos. Unos 20 minutos acá hasta que reduzca bien el vino. Acá estamos en Lago Puelo, la comarca andina. Estamos yendo para la casa del tío Araujo, para ver qué nos prepara en su programa de cocina. Estamos contentos, un día domingo hermoso. Así que vamos a llevar la música también acá con Romina y compartir ese almuerzo ahí en su casa peñera. Así que bueno, acá doblamos.
La vuelta dice. Me parece que está saliendo crudo. Un aplauso para la Epa. Me parece que esto va a quedar crudo. Lo crudo me lo ponen al costadito, dijo. Sí, conozco quienes dicen, che. Ahí les dejo un plato para lo crudo. ¿Qué tal? ¿Qué vendría a ser esto, tío? ¿Bandurria? Esto es una bandurria grande. Pasé un cordero con una salsita de frutos rojos. Que utilicé frambuesa, arándano y maqui. Se me ocurrió ponerle maqui porque... No, voy a hacer una confesión. Es la primera vez en mi vida que voy a comer esto. El cordero, digo. Esto ya lo había comido. La salsa ya la había probado con una tostada. Con las tostadas. No, pero eso se llama mermelada. Muy bueno. Muy bien, la música del... Mercedes siempre presente. Ese ahí. ¿El vinito lo hiciste vos? Lo hice patero al vino. No, es uno de los... Mendocino, me imagino. Sí. ¿Qué hiciste, tío, de comer en la otra? El primero fue Leo Gómez, el chico este que canta samba, Tucumano. el tucumano. A él le hice una carne a la masa, una receta Mendoza, que se hace con una masa, y se presenta y se rompe, y de ahí saca un pedazo. Harina, ¿sí? Es una masa como de harina, Sí, sí. De harina. de harina, como si fuera de pizza, quise decir. Sí. Se envuelve y se mete al horno. Mucho. Tiene Un pan relleno, ponele. Claro, como pan relleno, pero tiene una Sí, costra así. Y como se quema o se tuesta demasiado, Sí. después lo cortás, le sacas una tapa y adentro está la carne que queda muy rica. ¿Brindamos? Director, ¿brindamos o no? ¿Listo? Ahí me están diciendo. Sí. Bueno, tío, Bueno, saludos otra vez. nuevamente, salud, muchísimas gracias, chicos, por venir. El amor puede salvar la inocencia de tus ojos, el incendio en la ciudad, lo que queda en los despojos. El amor puede salvar una guerra, tanta muerte. El amor puede salvar los sueños rotos de la gente, los sueños rotos de la gente, los sueños rotos de la gente.